Tere, mina olen Oskar, minu kõrval on siin Ralf Roogov ja täna oleme siin, et vaadata Liipatalu viimast etappi liider lennutab. Ja tuleb üle keskmise suur Pördi Saduov. Tere ka minu poolt. Oskar räägib tõtt. Rada, kus on võimalik saada igal rajal Pördisid, Oli Manne. Ja seda ma hakkame kohe nägema. Esimesena läheb meil rajale Oskar Tirman. Teisena Werner Grün, päris suur üllatus, tavaliselt ta läheb olaret püüdma, seekord ei tulnud. Kolmandana Keiro Jõgisalu, alati finaalis, aga lõptulemus tagapool, siis üks Ralf. Ja viimasena endalegi üllatuslikult finaalis Indrek Pajula. Nii et vaatame, kuidas meil täna ring läheb. Väga hea, aga esimene rada siis par 357 meetrit, mängib mandaga, mängib mandast vasakult poolt ja mis sa siin tahad teha, ongi siuke kerge putteripõks, et minu poolt läks ketas miski pärast hõljuma, et väike tuulekoiss oli seal. Lõpp oli kuidagi kange ja läks ka, nii et ilmselt tuul. Werner suutis ka siin nüüd esimese põõsa tavada. Mul oli oluline lihtsalt, et ei pane annukat. Just, et see on siuke hästi õrn visa tegelikult. Ja sul samamoodi vaata, läks ta kandma niimoodi, et... See on see charge'i viga, tahab visata 50, läheb 60, tahab visata 60, läheb 70. Just, nii, siit tuleb, jah, okei. Okay. See oli okei vise. Nii, Indrek viskab ka. Indrek rääks enne filmimise algust, et... tema reiting oli registreerimise hetkel eliidis ja siis ta kukkus tagasi siis harrastatesse, aga ta siin võistles ja endel küllatuseks liiderpooli kohe, et lavanärv oli poisel päris suur. Indreku puhul on lihtne, jagab küll, aga lihtsalt ebastabiilne ja kindlasti ma arvan, et tal oli siin see kaameranärv. Just, nii. Margitiga ei ole lihtne mängida. Ei ole. Nii, sul oli vist suuke mõnus suuke 8 putte. See putt oli mul nagu ta oli. Minul oli ka siuke harkputt. Põks. Hark võtte, väike põõsas ja läks õnneks see kord. Tuul tassis ilusti sisse, nagu öeldakse. Werner omas mahlas, tal mõõtiks ausalt, ma ei ole ühelgi võistlusel Werneri nii head putti näinud, nagu ta nüüd oli. Jaa, mina pean ka teda kiitma, et olles tema varasemad videos näinud, siis ma eeldasin, et tuleb teissugune putt, aga super reaali. Ja mis ma ringist vist aru sain, Werner käis siin seda harjutamas, seda rada oi kui palju. Ja nüüd Keiro. Võttis ka kindla kolme. Esimene vise läks tal sinna kuskile vastu aeda. Õnneks see oli safe, nii et lähme edasi rada number 2. Rada 2 siis on siis par 3 ja 42 meetrit. Mis sa tahad teha on visata sinna kivile võimalt lähedalt, on tõstetud korv. Mina siis tavasin esimest puud. Nii, Werner läheb ka ees käega. Tema tavas seda kodu ussele on ju. Ütleme nüüd rada, kus on natukene ka õnne vaja, et tundub küll 42 meetrit ja läks, aga no kui sa natuke eksid, siis oled seal, kus mina olen. Seal on jah see, et seal on iga 5 meetri rõgant üks puu. Keiro tegi päris hea viske. Indrek nüüd tegi parema kui Keiro. Indrek oli jah päris hea, ta jõudis sinna täitsa kivi juurde. Et... No, mul on rada 42 meetrit, mul veel 32 minna, nii et... Nii on, jah. Aga noh, said õnnest, ilust ennast parri putile, jah. Nii, Oskar omas mahlas, esimene pördi, nüüd teine. Ai, jälle, kuidagi läks napilt sisse. Ma ei tea, ma arvan, et korvid on sinu puhul laiemad seal. Tavaliselt on. Minu lemmik mängija Keiro ja omas mahlas ja jätkab. Jah, ega see vasak külg madalalt, no räägitakse, et püüab, aga noh. Keiro on ka vasakule mõtleja, nii et see on tavaline. Ja, Werner vormistas ka ilust ära, tal on hea algus. Kolt seljas paremaga sahtis, lähme edasi. Par on hea. Ma eeldasin kussjuures seal mängu ajal, et sa saad karistada. Kaba. Kotiga. Ja. Indrek ka par, kahjuks. Tavaliselt see lõpeb sellega, et kui sul on kott seljas ja sa teed lihtsalt putti ja siis sa paned selle rauda lihtsalt. Ma olen teinud meetri pealt mööda tõstnud. Kerefte Open kunagi oli, jah. Aga noh, õnneks inimese loomuses on see, et ta vigadest ei õpe, jah. See on veel ja veel seda. Nii, aga rada number 3. Selline 50-meetrine põks on vaja teha. Oskar esimene vise teele. Par 3.
jah , minul oli play siin see , et viska see võimalikult madalalt , et sa seda tuult ei mängi , sest sealt nurga tagant tuleb see tuul ja võimalik stabiilse kettaga , et siin üldjuhul tuul oli paremalt vasakule , et nii kui sa mets- . Erner arvas ka , et tuul hakkab kandma , aga näed , ilmselt tal kadus korraks tuul ära . Nii , sina panid päris kõrgelt selle . No, tegin sellise väikse . Oba ! Mõtlesin , et see on nagu hea vise . aga no, siis tuli sõber Keiro , kes nagu noh , ütles , et Ralf , puhka jalga , panen Üllarisse . See emotsioon , mis seal rajal oli , et nagu back to back topsi run'id on ikka päris äge . ei , see on äge jah , selles mõttes üllatuslik , peab nüüd ütlema , et etteruttavalt ütlen juba ära . niikaua kui Indrek putib , et siin sai isegi Keiro sai pöördi , et selles mõttes , et see on üllatus . ei noh , ka vahest juhtub . Nii, ikka ja... juhtub , aga millegipärast ainult Keiroga , vahet ei ole , on see pördi või paugi või tähendab , sorry , parr . Werner näitas , kuidas ülarauast sisse lükata . see on lihtne . Oskar omas mallas , 3-3 , lähme edasi , tundub , et oleks nagu kodurada . jah , et nii mõnigi vist käis mängimas seda päev varem . ma ei tea , mitu ringi siin alla lasti , aga mina viimati mängisin seda eelmine aasta ja noh , lihtsalt mälu pealt . sul oli saare põhi all , nii et . jah , just , saare põhjal all . nii , aga rada 3 , 64 meetrit par kolmena , see mängib siis üle selle võrkpalli väljaku . minu puhul jälle mäng on hästi sama , et kange keskmaa madalalt , et tuult ei mängiks ja . ja sain kuskil sinna kuue peale äkki . mina ei saanud selle praegu hakkama , kõik olid pikaks . Vot see oli selle liipa puhul hästi tavaline , et sa ei ole tavaliselt harjunud sihuke , et su raja keskmine 55 meetrit ja siis sa pead seal hakkama saama , et . nii , sul on samamoodi vanakooli juss , ma saan aru . jah , paagi pealt ja pikaks , täitsa tavaline . jah , see oli väga okei . omast arust läksin natuke viset tegema , noh nagu ikka . kui ma ei eksi , siis Keiro pani siit korralikult vasakule ja just õhku ja, võt... ja lendaski vasakule ja  et see on ka muidu , et igal teisel päeval ma mängiks putteriga seda , aga mul on alati tunne , et see putter tahab seda õhku alla võtta rohkem . just , kusjuures ma ütlen ausalt , et vaadates seda tuult , siis Indrek tegi ainuõige otsuse , et läks eestkäega . ma olen täiesti nõus . tuul oli antud rajal paremalt vasakule ja tulemus on ka näha , et CTP . ja mina teadlikult üritan eeskätt vältida , et minu eeskätt on täpselt sama nagu varba vahel lätu , et seda sinna tuulde visata . nii , väga ilus putt  otsustasin , et lähen neljandal rajal harbiga puttima ja etteruttavalt jälle ütlen , et harp oli mu põhiputter . Werner ka ilusti sees , siin jälle põks-põks ja 4-4 . ütlesin ette ära jah . Spoiler . Spoiler jah . aga ei jaa , ma too päev tundsin ennast putil ka , et . Indrek jälle kott seljas , no . aga vaata , kes õpetas seda eelmisel rajal . eelmisel oli minu arust , kui ma ei eksi , oli nii , lähme edasi . vot see oli minu jaoks väga salakaval rada , viies rada , par 3 , 98 meetrit , enne rada on või enne korvi on selline hobe saar ka , siin on näha ka valgetes dokkides . nüüd Oskari vise on ka selline , no 10 pikaks , mina ütlen , esimene ring ma panin reaalselt 30 meetrit pikaks . ma ei tea , kas see meetrid on õiged või kust kohast minul , minul muutus selle mängu nii , kui vaatame Werner viset , mis ta nüüd siin teeb . tal vist läks pahandus . ja tal oli pahandus seal veidi , et minu play oli siin tegelikult see , et esimene ring ma jäin meeter puudu sellest OB-st , et oleks karistada saanud täiesti alusetult . ja siin ma ainult mõtlesin selle peale , et pigem lükka see pikaks , et jumala eest sa ei jätaks seda sinna lühikeseks , et 3 oli mul tegelikult fine siin . Mina läksin uhi uue ribega ja jäi see ka grammikene laiaks , sest tuul on , see on päris vastu ei ole , aga ta on selline diagonaalis vasakult alla paremale . jah , nii , siit natukene õhku kõrgele . aga vähemalt ta ei mängi seda saart seal . nii , mu lemmikmängija Keiro . ta on lemmik , alati lemmik siis , kui tal ise välja tuleb . ahah , ahah , nii vaatame . ta läks sinna , ma ei eksi , see oli äkki verdikt . see oli jah , see Clemence'i see neljas versioon . ja OBS-e , ei ole selle päeva lemmik , ei lähme edasi , nii . nii , Indrekul vähe kaugem tuleks , et annab väikse run'i talle . mulle meeldivad siuksed step put'id , et väga , väga hea . nii , ja siin mängis see saar siis hasardit , on ju . just , et siin Keiro läheb  proovib ja . aus run , ei ole midagi öelda . vajus ära enne lõppu nagu ikka . vahest juhtub .
Nagu ikka juhtub, aga millegi pärast ainult keeruline. Tuleb siis kas kiiremini puttida või pikem puttida või? Siin mingi luikede järg käib, siin ma ei tea, kes see on. Aps, mina arvasin, et see on kindlalt sees. Ma olin nii kindel. Aga noh, vajus ära. Vajus ära. Nii, põks-põks. Vaata, mis siit nüüd tuleb. Ja assa! Jah, mul on alati käes kaks putter, et üks on Keystone ja teine on Emaki Charts. Ja ma alati valin selle hõljuvuse järgi, et üks hõljub rohkem kui teine. Ja see oli see koht, kus ma otsustasin, et ringist võiks Chartsi võtada. Kuigi ma alati võtin teha Keystone ja see oli siit ka tuulevale lugemine, et alla raudu läks. No nii, siis kaks bogit ja kolm parri. Lähme edasi, rada number 6. Jah. See on selline... Mis ta siis meetrid on? 57 meetrit, tripla mando tuleb siis saad väravast läbi mängida. Ja nii lihtne ta ongi, kui väravast läbi lähed, drop zone. Jah, ta selles mõttes, et tahaks öelda, et edasi jõudnud mängijal on see pigem sõgur rutiinikas. Sina näitad nüüd siin seda harbi viset, et lihtne ja paks posti. Kusjuures esimene ring panin sellel samal rajal hole in one'i, sain kilomet. Sain kodused ka õnnelikuks teha. Üllatuslikult tegelikult me pooli peale mängisime päris hästi selle keskmise. Nüüd kui ma eksi, siis Plönn vist eksib. Ja Plönn on siis üüdnimi Wernerile selle kette, mis ta viskas, et see harp, mis tal on, on mingisugune 200 aastane äkki. See on ilma näinud. Sellel on pigem lohke ja kordse rohkem kui 80 aastasel vanad edil. Kus juures see Werner run, mis siin oli, see oli ka päris aus. Oba! Võt see on kahju, vaata, kui sa annad nii hea võimaluse ja... Ja ei lähe. Ja ei lähe, jah. Nii, Indrek siin teeb ilusa putti. Tõelt paras. Nii, põks-põks. Ja läheb edasi. Rongi peal tagasi. See põks-põks on, jah, kummalin seda kõrvalt vaadata. Ise kui ma seda teen, siis ma tegelikult märka seda niimoodi. Oli küll nii, jah. Aga kahed neljad ja siit tuleb edasi liikuda. Ei ole midagi, Werner back to back praegu, aga rada 7, par 3, 78 meetrit, mängib samamoodi, et siin on väike OB juures. Esimene ring läksin pikaks ja see kord tunnus ka, et jääb glidima, aga õnneks tappis õieti ära ja korvel. Nii, ise läksin, ma unustasin väikse aiseri panna ja läks paremale. Margit proovib siin zoomida korvi, sest ma ütlesin, et panen topsi, siis teime ring ma panin topsi ja sellel ajal panin kohe ülarauda järgi. See on hea, mis mulle liipa puhul tegelikult meeldib, et ta on tegelikult keskmiselt lihtsam rada, aga see, kui palju sa saad siin seda lähenemist harjutada, see topsi rannemise saad siin teha, et sa reaalselt lähed ringile, sa võid seal panna topsi, kui see nagu fun. See tegelikult on täpselt sama asi, et me nüüd kiidame siin natukene saua rada. Saua rada, miks on minu jaoks nagu äge, ongi see, et sa pead need tunnelid tabama ja need tunnelid ei ole otsa, need on vasakule, paremale ja võtadki oma, noh, meie edasi mängijad, võtame siin Justice'i ja mingid kangemad putterid või ja siis tegelikult sa arened niimoodi. Jah, absoluutselt. Et siin samamoodi, siin on tuul ka veel mängus, et ja see, noh, antud rada siis rada 7, siin õpi tuulega puttima. Keiro praegu, et näed, jääbki õppima. Aga ei... Ma ei tea Keirole, kuidas see asi tegelikult käib selles mõttes, et võtad arbi kangema, kuna sul on vastu tuul ja pärast pinni peale ja... Ja kui sõrg ma ei märganudki ringi ajal, et sa arbi kuutid, kui ma nüüd vaatan, et tõesti sul on juurikalt käes, aga... Kuidagi viimasel ajal on läinud, kui on ikkagi tuul, siis läheb arb teel, et see ei mõjuta, et chargiga ja tuulega on ikkagi krammike raskem putid. See on nagu mina putin chargisega ümber puude. No just, õige. Ja siis tulemused kolm pöördit ja kaks parri ja lähme edasi. Jah. Tiirman Oskar, kes mul siin kõrval istub, siis miinus 6, 7. Täitsa soliidne juba. Ja lähme edasi, rada 8, par 3, selline poole peal hakkab mets. Ja ega siin muud ei olegi vaja otsa visata ja just nägite, vastu posti. Jah, ega mul ei olegi siin midagi lisada, et nii nagu enne ütlesime, et need 50 meetri rajad ongi pigem rutiinik, et ka puuvõrkest võib õppida visata. See on oskus. Jah, aga tead lõbus on sellise rajal olla, et kui sa oled nagu keerulistama radadel, siis sa pead nagu palju viskama ja siin on mõnus, kui saad õlad soojaks ja väiksed putterpõksud ja
tore on järjest börsis võtta palju, et noh, ütleme nii, et tegelikult on see, et siin sa peaksid võtma, võtta ainult üks ketas, kui tahad. Kusjuures siia maani ma olen kõigil öelnud, kunagi tegi ühe keda võistlase Tommi Markus ja Keilas, kui ma mängisin veel Prodigiga ja mul viske putteriks oli mis ta nüüd oli see Prodiskuse legendaarne putter. Nii, Jogeri. Jogeri, just. Ja. No, Pekki, oot, nüüd Indrek. No, ai, loakas. Aga võt, see ongi see kaamera närv, ma olen suht kindel, et ta on nagu täiskomplekt sellega, et sa oled liider pullis enne, sul on mingisugused Ralfid, Oskarid, Wernerid siin peale on kõik pargivad ja siis sa nüüd oled veel kaameras ka. Just, on nagu... Tegelikult on see sama, selle sama võistusraames oli ma kurnas, siis oli seal Indrek ja Indrek, kaks Indrekut oli. Aga korra segan vahele, et rada 9 on meil siis par 3-40 meetrit, mängib ta siukest eeskäe, siukest sujuvat, isegi võiks öelda väikse skipiga siukest mängu. Siin oli ka õnne vaja, siin oli väga palju õnne vaja. See on, kui me võrdleme rada number 2 ja rada 9, identsed ühte moodi eeskäega kangem, no siin... Jah, et sa pead siukse hästi touchi saama. Oba! Opsti! Werner enne ütles, et miks Margit täpselt seal nurga peal istub, et ta läheb rannima, et seda jumalest video peale saada ja siis noh, mees seda tegime. Aga ja selle närvi juurde tagasi tulles, siis seal kurnas oli samamoodi, et kaks meest olid ikka väga-väga närvis, et siin on näha, et Indrek ka tegelikult. Oskas, tegelikult on kõik olemas. Ja Keirost veel ei tea, noh, Keiro, kas ta oli närvis või tase ongi selline, et aga las see jääda järgmiseks võistuseks. Aga jah, mina ise ka lõpetasin põõsas siin kuskil, et ka üks siuka minu oleks ebamuga putt puu vahelt ja siuka vaatad, et kas käsi saab vabalt liikuda ja selles mõttes, et imelik, et see vise nüüd sisse läks, sest põks põks jäi. Põks põksu ma tegelikult tegin, aga ma vaatasin selle igat välja. Ma arvan, et sai siidere, et põks põks. Kaos ikka kuulad sellega lõpsu. Elesiini mees sai ka pöördi. Indrek ka pöördi ja tuleb ketti kõlistada. Rada number 3 samamoodi. Nii, aga start frame L. Just. Nii, rada 10. See on selline natuke viskumise rada, et siin pidid võtma juba ikkagi fairway või driveri. Noh, Keiro läks muidugi keskmaaga jälle. Ei lühikseks küll aga. Aga paremal pool siis OB-d meil ei olnud. Vasakul pool elektripost oli Mando, millest tuli mängida paremalt poolt, mis tegelikult natukene võibolla ei tulnud nii palju mängu. Just, millega siis läksid siit? Mina läksin siin Rive käelle, kusjuures. Mulle Rive päris meeldib, et selline sinna alla 10. Sinu viskid vaadata selle Rive, kus ma vaatan, et mul on ka vaja seda kotti, et minu Explorer ikkagi tunduvalt lühemaks. Ma tean, kus seda saab ja võibolla saab hästi küsida, saab aga soodukat. Võime rääkida. Eks tule nõhtul pesen nõusid või midagi. Just. Nii. Siin Keiro läheb jälle verdiktiga. Kui ma ei eksi, ta pani liiga õhku selle just. Jaa, nii on õigus. Keirol peab ikka seda tuts olema, sest mina isegi mõtle selle keskmaa peale, et nagu eriti veel verdikti sinna kütta. Tegelikult vaata, kui sa mõtled nüüd selle raja peale, mis ta pani viiendal, et pani nagu täpiks selle verdikti. Aga samas siin on nüüd tagant tuul, ehk siis võib olla grammikiga vale otsus selle ketta puhuna. Indrekul läheks natuke lahjaks ja ketas, et ta vist sinna päris mängida niimoodi ei tahtnud. Nii, läheb ikka putt, aga endis võimaluse. Nii, Indrekul ka. Ikka tubli üle 10 vist. Ei tulnud nii. Peaks olema põks-põks. Jälle katt. Aga võtta ei teinud, jah, tõesti. Ta läks, oi, aga nägid kohe appilt jälle vasakule. Kohe vasakule mõtle. Ja, võt see on see, et sa oba, Werner, tubli. Eksid oma rutiini vastu ja kohe hakkad oravad siin peagu mängima. Aga tundub, et siit tulevad. Jälle nagu tavaks. Kolm pöördit, kaks parri, ülemised võtavad, alumised ei võta. Jah, aga järgne rada on saarekas. Rada 11, par 3, 51 meetrit. Mina läksin sauni siin viskama, et just üritan jälle mitte tuult mängida ja võimalikult lihtsalt viskat teha. Mina läksin charge'iga, eemine kord viskasin täpselt samal kui viske, aga no skippas lihtsalt välja. Jaa, ühesõnaga minul ei ole sellist kontrolli charge'ile, ma ka kasutan charge'i drivimiseks, aga võt ma... See on hoopis teine mängustiil, minu jaoks on see
kohe kui ma tunnen , et Keiro viskas praegu viske põlve alt . jah , vaata , mis Indrek teeb nüüd , et kõrge haiser . lihtne , kõik on sees ilusti , aa jaa , Keiro oli ka muidugi , jaa , jaa . jaa , noh , õnneks ta saab putte harjutada , vaata , et kõmm , jälle vajus ära neil . kuidas öeldakse alustajate mängijate kohta , et mis siis , et ta liider puulis küll alustavana on , onju , aga vaata kord... ei , kordusest arv on vaata oluline , ta võtab maksimumi selles võistluses , noh , ikkagi korraldajatel tuli maksta 15 eurot ja nüüd , kui see ainult nagu kahtesse võtad , sa ei saa viset arvu täis . minu esimene liider puul oli kunagi Leedus Sarasais . esimene võistlus vist , esimene välisvõistlus ja seal Rene Mengel sai lõpuks korjast , ütles mulle 5. korda , Ralf , palun jälgi mängu . ma olin nii närvis , ma jooksin ühele poole , teisele poole kettale järgi ja . nii , aga Keiro , OB4 teised pöördid . nii , mina üllatasin nüüd 10 miinus . tehniliselt on jala viga . Nii , aga nüüd rada 12, 65 meetrit , topeltmando . Korv on seal kergelt paremale poole . Ehk siis tegelikult siit on , näed , ülakorvi näha ka , nii et päris tihe on lõpus , natuke peab õnne ka olema . jah , see vist eelistab tegelikult eeski mängu , aga noh , varba vahel läks , ma ei hakka viskama . Et mina kasutan ka siukest üleminevat putterit , et lihtne sihuke piisavalt alastabiilne putter , et mida nagu minna ja . nii , Werner samamoodi . ma isegi ei mäleta , kus enne selle viske tegi . jaa , ma nüüd ka seda kettelendu täitsa ei näinud , aga . vaata , mis see jääb meelde sellel ajal , Indrekul läks see nüüd natukene . jaa , see tal vist jäi näpu taha kinni , et . toimub momenteerina . just . aga ei ole hullu . kõmm , ilus tehnika . jaa , ilusti . ma võtaks ka seda sama . nelja saab kätte vist äkki . ma võtaks ka seda sama tehnikat kiloga näiteks , et . see läheneb . ma arvan , et siin jälle vaadates siis oli närv ja kiirustas ja kaamera ja kõik asjad . jaa . mis . harp teele . mis ma tema puhul ka tähele panin seda , et kui teised võtsid rahulikult selle aja ära , et nagu noh , pane ennast paika ja tee asjad ära , siis ta kohati . siin ilusti keskendub . jah . ja äsja , noh . ikka juhtub . ma just tahtsin selleni jõuda , et . kusjuures siin ma arvan , et Werneri putt läks mööda , siin oli see kaamera case . Margit oli veel kuskil mujal , oota , ei puti veel . Werner oli juba valmis . see parr oli vist . Werner ise natukene kiirustas , sest meil oli kokkulepe , et me ootame alati Margit ära , et . et meil ei ole 3 kaamerat siin nagu seal Ameerikamaal . ja just , just . no nii . nii , põks-põks . ei ole . tegin ühe põksu  see oli lähedal . ei , põks-põks , ei . nii , aga parrid . ei , Indrek . parr , pörgi , pördide tupla , jah , ei ole hullu . aga järgmine rada on sihuke lühike , paar kolm , 13, 40 meetrit . mina otsustasin jump putiga minna ja see õnneks rollis alasse sisse , et ta on sihuke üliväike sarekas . no ma siin esimene ring mängisin hästi , teine ring , no oi , oi , oi , oi . siin vist jah , see ESG põks on tegelikult õige . Obes . Coin flip'is täpselt sisse , no ei ole hullu , selles mõttes , et isegi kui väljas seal oled , sa oled ikkagi . sisse tõsta . sisse tõsta . ei olnud õnne . ja ta ei saanud seda rolli , jah . napilt jäi puudu . nii , Werner . mina arvan , et see siin , selle viskaga Werner võiks kindlasti lotot osta , vaatame , kas see video pealt on näha ka . Ops . jaa . sees . ta tabas seda ainukest puud , mille ümber see seotud , vot . nägid lihtsalt jah . viske selga , mul tõmbas endal ka , mul tõmbas kohe  tõmbasin kõhu sisse . aga nad nii nagu peakorraldajal ikka siis nagu fake it until you make it , vaata , et nagu . kiirabi me ei näinud , läksime ära igal juhul sellel ajal siis . savi , et verdikt ei ole valus , see , mis lendas , oli verdikt talle vastu selga , et . sest on Vaul kõvasti kaalust alla võtnud , proovin talle järgi kunagi jõuda . aga ta ütles , et selja pekk päästis . jah , nii , siin on kõige suurem harkput , mida ma elus näinud olen . okei , leiab . targitud , nii , mina olen OBS seal , vaatan , panen päästa . Nonii . harp kätte ja . tõesti üllatavad sa harbikutid , aga noh , kui töötab , siis töötab , ei ole midagi teha . nii , Werner ka üritab sealt ümber puu oma mingisugust puti ära teha . saarel ta on . lihtne pördi . nii , Keiro . aps , olen , oi , napilt üle alarauba . Ma arvan , et ta jälle kiirustas . nii , minul ka . täpselt parajalt sees
põks-põks, no ilusti Heimer ring ütleks, Heimer rada ütleks, et ta oli natukene... Jaa, aga vaata, need kohe läks keskkonna ka. Just. Nii, eks siis Oskar Tiirmann 13. rajast 12 pöördit. No, ja siin tegelikult originaal leiavad vist ongi 12 rada. Just, rada 14, par 3-40 meetrit, analoogne eelmisega, ehk siis Saare rada, nagu siit ka näha, kolmnurk selline. Oskar jump put 40 meetrit, tuimalt OBS-e. Werner väga üllatuslikult läks ülevalt seal ja täitsa safe. Täitsa safe, jah. Minul hea, mulle ei putter kandma selle tuulega ja läks natukene võssise. Ma tegin siin jälle nalja, ma jälle käis sees ära ilusti ja obe, no. Aga noh, jällegi see oli selline kolmnurkne rada, et ta ei ole nagu selline, ta on lihtne, aga jällegi kui sul siin tuul mängib, siis ta on selline pigem triki. Sest noh, raja iseloom on see, et kui sa pullikas ja maandu, siis sa oled OBS. Indrek pani nüüd piigaks, minul on jälle seal kuskil selline 7 meetrit. Täpselt paralt üle ja... Napid üle raua, keiro napid sees. Lõpper. Nii. Kõmp, lihtne. Nii, Oskar... Indrek. Kõmp sees ja Oskar ka nüüd, noh. Võtti tuli rongi pealt korraks maha. Teine par siis või? Teeb oma teise parri sellel ringil. Ja Erne ilus pöördi. Põks-põks. Ja lähme edasi. Rada 14 siis 3 OB3. 2 pöördit. Ja siis... Nii, aga rada 15, par 3-44 meetrit ja üks siis esimene veega rada, kui võib nii öelda. Ja siis Werner küpsetas selle viisakult üle aia. Seal on nüüd küll teine rada, et... Nii, siit täpselt... Keiro nõi napilt üle siini. Nii napilt. Nii, mina ka viskan oma nüüd varba vahe plätt teele. Vaata, mis saab, et... Loperdas läheb... Vastu... Noh, siin nagu vaja oli, et... Mulle ei olnud, siin on need paremal pool need väiksid oksad, mis hullud segasid, et... Jaa. Ja ei tahtnud lõigata ka see majaseina, siis läksid sellise... Nii, sul on ka selline vanakool juss, seina, põrkest roll tagasi. Tagasi, et ei saa midagi teha. Kui ma nüüd õigesti mäletan, sa olid sellise sweet spotis selle puuga, et sul on nagu pead nagu null vaadet otsa korvega. Ei, natuke oli. Margiti puhul, ma arvan, Margit äkki näitab. Siin oli Werneri OB päästmine siis. Jah, ta on võitis seal... Kindlalt sees, selles mõttes nagu kindel putt, siin ei ole. Tahaks öelda skoorkaardis, et näha ei ole, kui kurat me nagu filmime ka, siis on näha. Nii, Keiro. Noh, lihtne putt ja nüüd on see putikool, Liipatalu putikool 2021. Jaa, et see on ikka see puu ees ja... Ja võtame siit ilusti ja nüüd näitame ära, kus putt. Eks see mõjub ka, et isegi kui sa nagu otsakorvi näed, aga sul on see puu nii lähedal, et kui sa oled harjunud paremal pool külgi viskama ja sa nagu nüüd mäsad ära sulle, sellesse puust on palju hullem tegelikult. Nüüd ma läksin nagu natuke kurjaks ka enda peale, nüüd vaatsin, räägime sellest kohe edasi, teeme raja tutvusse, rada number 16, jälle üle tiigi, 43 meetrit, aga korv on seal kuuskede vahel, et kui sa jätad nagu 4 meetrit vasakule või paremale, jääd kuuse taha, sul ei ole lootust ka mitte. Ja siin ma nägin, kuidas Gunnar Ersta tuli suure kiirrongiga tagant järgi. Et siis mõtlesin, et kui ma nüüd mõne pari veel võtan, siis on tšau pakka. Mina hakkasin selles hetkes ka skoori jälgima, et vaadata, mis seis on ja siis üritama siis mitte seda etappi võitu saada, vaid lihtsalt pigem vaadata seda üldvõitu, siis ma teadsin ka, et mitmed kohe sina pead olema selleks, et mina saaksin nagu võidu kätte. Indrek siis pani vahepeal sinna päästeametisse selle kätte. Minul jälle, oi, natukene ununes annukas ära, arbiga täiesti kuuske sisse. Täpselt kümpi sinna, jah. Nii, ma nüüd olin jälle, ma olin päris närvis, sa misegi mäleta, kuidas Indrek oldi üle. Aba. Tikeemia Mutombo pani kulpi. Nii, sinul on see akrobaatika siin. Väiksed iluvõime, mis nii-öelda liigutas. Sa oled nagu 4-5 meetri peale, sa lihtsalt nagu... Jaa. Mul nüüd tuli ka meelda seda, et millises olukorras mina olin, sest mina olin nüüd seal teisel pool täpselt sama asjaga. Ja siis, jah. Miks sa vasaku käib oti? Ja siis... Oi. Seda sa vist ei näinud, on ju. Et...
kuna ma olin hästi halvas seisus ja ma tegelikult ei arvanud, et ma selle võin mööda visata, siis see oli nagu minu jaoks ka siuke väike tagasilöök, et nagu mõtle korraks, mis sa teed. Et... Keira ka see pördi, tema puhul on see nagu arv näha, aga täna selle päeval sai. Aga 2,5 meetri pealt pole ammu parri võtnud pördiputist, et see oli siuke... No ikka natu rohkem, ta oli ikka 3 kanti. Ehk siis Oskar ja Indrek 3, teised mehed pördid, tundus selline... Lõbu rada pigem. Ja, aga Werner rööb täitsa -10 praegu, päris hea solid ring. Just, aga nüüd rada 17, par 3, 60 meetrit vaja siis selle 2 kuuse vahelt või mis on elupuud seal. Sealt vaja läbi mängida ja nüüd Keiro näidab tegelikult, nüüd on korvikaistina tõmbas natuke pikaks selle. Natuke pikkel jah, et see jällegi see tuleb sealt elupuude vahelt, tuleb kohe selline tuulek ja ta tõmbab nagu kohe kandma selle. Werner näidab, kuidas see asi tegelikult käib. Et pigem madalalt ja kõik läheb hästi. Minul siin see harp, mis lendab kergelt peitu. Sa panid jah vist kerge annuka peale, vist sa seda... Ma kindlasti tahtsin seda teha, aga ma tahtsin minna nagu natuke paremalt poolt rohkem. Nii, minul ka esimene ring ma panin selle ilusti madalalt sirgelt ja nüüd ma otsustasin... Otsustasin seda paremalt ja liiga kõrgelt tõmmata, et... oli see hetk, kus ma nägin, et see hakkab juba mängima OB-d, mis seal vaskul pool on. Oba! Oi! See no, kõtas läks alakamaks nüüd. Ei ole hullu, eesmärk on siit nüüd 3 ära võtta ja edasi minna. Et... No nii, lihtne. Nii, siit... Keiro nüüd näitab, kuidas tegelikult puutida ei toi. Ma isegi ei mäletanud, et ta nii pigaks pani. Läks veidi, jah. Nüüd Indrek pari pääste olemas. Ilus tausas. Absoluutselt ees, lähme edasi. Tool ja kotse, kunnar tulele vagant, jumal. Next level. Kii juures oli sul kotseles, nüüd on tool, kots, järgmiseks kohki ka veel. Kohki ka veel, jah, aga kaks parri ja kolm tõrdit, nii et... Kolm rada minna, -31, -26 ja nii edasi. Kunnar tuleb karjudes. Nii, aga rada 18, par 3, 55 meetrit, et mängib jällegi seda, et see viljapõld seal on OB. Siuka, ja pikaks ei tohtud ka panna, et pikaks ei tohtud 4 meetrit panna. Korvi taga oli ka OB. Et mina otsustasin ka siin, et ma mängin ees kätt, võtsin oma siis jussi kätte. Kus võrst mulle tundus, et kõik panid siin väga lühiks, mina läksin nagu nüüd, läksin tutsu panema. Ja tulemus oli käes, et sain suht lähedale, võrreldes teistega. Jah, ei, absoluutselt, et mina mängisin lihtsalt ainult selle peale, et mul on okei, kui ma olen lihtsalt ringis, et ma ei taha kiikorve alla saada. Et ma ei taha neid üleliikseid imelik OB-si mõelda ja siis pigem jätta peits lühemaks. Ja. Indrek tegi siin väga hea. Kõige lihtsamalt pidi läks tegelikult. Just, nagu, ta madalalt. Rahulikult otse ise aina, et... nii, siit... Ai. Nii, põks-põks. No, tulemus on teada tegelikult, kui põks-põks. Noh, siis me läheme edasi, nii, järgmine kord. Jaa, kusjuures korraldatud poolt oli ka väike pläkk oli siin, et ma algus arvasin, et see oli taotluslik, aga tegelikult oli see väike pläkk oli sellega, et nad panid posti tagurpidi korvile, et see just. Korv on ka kõva 20 senti äkki kitsam seest. No, järgmine korv on tegelikult ettevõtavalt samasugune. Jaa. Päris äge, tegelikult ma ütleks, et äge on see mulle... sellega trenni päris mõnus teha. Sest kui ma soojendus ajal seda märkasin, siis ma vaatasin, et päris kavalad. Et nagu nii lühike rada, et teeme veik raskemaks on. Et noh, Marksman korve kasutatakse. Ja see oli nagu selline next level, et saaks mõtlema selle peale, et et väga põnev. Nii, 3 parri ja... Oh, sorry, 2 parri ja 3 pöördit, et... Nüüd lähme edasi. Nii, rada number 19, par 3, 48 meetrit, vasak viljapõld on siis OB ja siin ka korvi taga on samuti OB, et aga ta on selline... Ja Werner siin ikka läks topsi ründama, jah. Just, ütlen ausalt, läksin ka sellise mõttega, et no kas nüüd või mitte kunagi. Nii, aga vanakool Juss ja... Kõmm! See oli nii lähedal seal, et... See vaadates seda, kus ta pärast jäi ka, et... Ma imestan, et sa raude ei puutunud. Minu valik oli siin samamoodi. Zone üli madalalt, et ma ei mängis mitte mingisugust OB-d, et lihtsalt kähku maha ja korvi juurde. Ja... Keiro teeb 8 sammu ja 48 meetrit läheb teele. Ja ma... see oli... Seda oksa poleks olnud, oleks see sees. Ma arvan, et see täitsa lubas, jah. Jah. Ja siis meil on nüüd Indrek. Oh,
vaatame. Siis käsi teile ja sellega nüüd ta tõmbas lihtsalt üle viljapõldu sinna. Või rapsipõldu. Mis põld? Rapsipõldu vist jah. Rapsipõldu raps on kõllane vist jah. Nii, siit parri päästä. OB4 jääb. Nii, Werner oli ka, kus juures kõtta jagu oli safe, et oba, kitsas korv ei võtnud. Kitsas korv oli see, jah, tahtsid natuke kõrgemal visata ja teks Werner ka väike pinge peal, sest ta mängib ikkagi poodiumi kohta ja ta ei taha tegelikult punkte ära anda, siis niisama lihtsalt, et noh, suures pildis võib öelda, et sellel võistlusel pani Merit, eks siis Werner elubaasene, oli topsi jaa. Teisel saare rajal, seal, kui ma eksis, rada number 14 ja Werner läks suurult seda püüdma, sest noh, ta teadis, et etteruutavalt, et ta peab nüüd nädalaga nõus pesema. Aga rada 19, üks paugi, üks par, kolm pöördit ja läheme viimase rajale. Nii, aga siis viimane rada on selline otse vise, rada 20, par 3 ja ta on 65 meetrit, taga mängib ta siis OB-d. Mis sa siin teha tahad, ongi selline väike putterpõks panes veits libisema. Kus võrst siin oli see, et kui sa paned nüüd korvist pikaks ka, siis 4 meetrit korvi taga oli OB. Jaa. 4-5 meetrit. Minu puhul oli siis early release ja siis lõpetasin. See on meeste väik kõigem selline. Nii, Keiro läheb siin oma shieldi kalle. Ja tõmbas sellega üle. Siin oli jah, tuul mängis ka hästi palju rolli. Tuul mängis nii. Werner mõtles, et siin on viimane võimalus, kus ta ei peaks nädalaega nõusid pesema. Ja läks siin õiges suunas. Vähemalt läks õiges suunas. Nii, Indrek tunneb ka, et kohe-kohe saab nagu minema siit kaamera eest, et teeme ääde seda asja ära ja kuskil seal. Kuskil seal. Nii, heidi lühike oli. See on see. Ma lõtas Marta jäänud. Aga võtta ei tee jumpi. Mina oleks ka jumpi teinud, aga tal on pigem suuke hea ranne. Nii, vaata, kui see põks töötab. No ei tööta. No ei tööta. Võt ka see põks sa väsi pära. Sa oled ka väsinud, ega see nii ole. Mina ei olnud väga rünnata siin. Jah. Taas siis oli see langeva panna. Keiro ava lõpetas pöördiga. Väga hea. Tuli Keiro. Nii, ja siit võib vist juba öelda, et Gunnar siin kätte ei saanud. Pane Werner ära, siin võitab. Jäid hoidma siis ilusti kolmandat kohta, mis tähendas siis seda, et üldtabeli võitja oled sina. Ja meil oli jah selles mõttes, et mina ei tohtin neljandaks jääda suures pildis. Kolmas koht, kui sina võidad. Ja ilusti tehtud. Aga kogu etapp oli tegelikult täitsa äge. Ei, väga lust oli mängida sellistel lihtsate raadadel ka. Jah, et kui muidu mängid mingit Heiserfesti või Puudefesti, siis see oli siuke Birdifest, et täitsa tore. Aga etappi võit olen siis mina ja Ralf oli kolmas ja Ralf oli ka ühtlasi siis ka üldtabeli siis liider lennutab võitja. Ja palju enne ja aitäh! Näeme järgmine kord! Just!